Sevda bizim neyimize dost? Çiçekte goncada kusur arama. Bırak zülfün karışık dursun tarama. Tuzu ilaç niyetine basma yar. Ama sevda bizim neyimize dost? Hasret bağında fidan ekerken, dizinin dibine oturup gözyaşı dökerken, sevdasına kavuşmamış boyun bükerken, sevda bizim neyimize dost? Siyah saçın beyazlanmış ağlama. Dününe yanıp da karaları bağlama. İçli söyleyip ciğerimi dağlama. Sevda bizim neyimize dost? Çiğdem çiçek misali boyun büktüren, dertlerimi sana bir bir döktüren, acı sözler ile ciğer bağını söktüren, sevda bizim neyimize dost? Yeşilde kırmızıda beni arama, buğday arpa misali çöpünü tarama. Kurban olurum gözündeki karana, sevda bizim neyimize dost? Kimseyle bir ilgisi yok kederimin. Gülümsemeyi zaten bilmiyordum ki. Sebep doğuştan, dertlerimin senden önce de görmüyordum ki dünyayı. Bazen huzur konar geçerdi gamzeme, bir bakış banar, kıyamet sunardı bana. Ben senden önce de kördüm aleme. Nurgülüm, aklım ereli böyleyim işte. Bir çare derler ya, öyleyim işte. Ne sen sor ne ben söyleyeyim işte. Senden önce de görmüyordum ki dünyayı. Bir sonbahar düştü gül ağacının dibine, sonbahar düştü gül ağacının dibine. Bulutlar paramparça, gözlerde yağmur, yapraklar döküldü bende kalemden satırlara. Tesellim kavruk yapraklar, sessiz çığlıklarım gökte, sevda mı karanlıkta, yıldızlar muhtaç geceye. Eylül üşüttü ama çiçek açacağım. Gülüm açmak kaderimde, mutluluklar ilkbaharda. Bu akşam da süpürdüm yürekten kalemle. Bu akşam yüreğimden kalemle süpürdüm. Mısralar tutam tutam, acılar gücüne gitsin. Kurumuş yapraklar gibi hüzün. Kış boyu gözlerimiz yolda, kırlangıçlar gelir. Ak güvercinler kar suyunda, çiğdemler açar. Toprak uyur, tohumlar demlenir sıcacık. Sabah güneşle kahve kokusu, çocuklar telaşta. Acılar tükenir, umutlar dualarla sarılır. Eski yaralar iyi olur, tebessüm huzur saçar. Mutlu et kendini, dünya yeniden başlar. Bugün bir başka şifreli sesleniyor yüreğim. Bugün yüreğim şifreli bir sesle çağırır. Gökyüzü yeşile kesmiş, yıldızlar dökülür. Lodos eser, bulutlar hüzünlü benim gibi. Her güneş doğuşunda seninle dertleşir şiirim. Çiçekler üzülür, gözyaşım onlara akar. Akşamları kahve içeriz fotoğrafınla. Radyoda türküler, gel, diye fısıldar. Yüreğin duymaz mı, tadı yok iki gözüm. Hasret kalbimde demir, gönlüm hasta. Mevsim sonbahar, kırgınlıklar nerede saklı? Bırak yazayım hasreti, şiirler anlar beni. Hayat kazandı, göçümüz var, çekiliyorum. Her sabah gökyüzünün mavisi. Her sabah gökyüzü mavisiyle uyanmalı, fırçayı mavi yıldızdan alıp boyamalı. Siyahtan maviye kesmeli içimiz dışımız, ellerimiz dualarla sesimiz mavi olmalı. Dudağımızda mayhoş bir tat, bulutlar beyaz, gümüşe belenip inci gibi havada süzülmeli. Güneş altınla gelmeli, yeryüzü çiğle parlamalı, gece yarısı yağmur sesiyle uyanmalı. Yarım şiir, bir kahve, dalıp gitmeli uzaklara. Yüreğim neden telaşlı, kanarya gibi çırpınır? Hüzünler kalanın yarası gidenin değil, mavi bir dünya düşlerim umutla değil. Küçük bir mutluluk. Kadın şiir yazıyordu, kalemiyle huzur bulmuş, kapı çaldı usulca, gelen eşiyle dolmuş. Selamla başladı sohbet, gönüller şenlendi, ara verdi kadın, yazıya geri döndü sevgiyle. Satırlarda kaybolmuş, takılmış bir heceye. Kedi pamuk sürtündü, çay kokusu geldi hediye. Teşekkür ederim adamım, dedi. Vaktiydi çayın.
"Balkonda içelim mi?" diye sordu adam. "Saçını karıştırıp tayın. Canısı, bana özel bir şiir yazdın mı?" dedi tutkuyla. "Her şiirimde sen varsın," yanıtladı kadın duyguyla. Çekmeceden Gül Kurusu şiirini aldı. Balkona yürüdü. "Okursan dinleriz," dedi. Adam gözleri dolu okudu. Hediye kutusu uzattı. Kadın şaşkın sevindi. "Bir dal gül saçına takıldı, gülüşün kafi," dedi. Çay ellerinde, güneş battı, gözyaşları sel, ipek mendille silindi, gece yıldızlarla gel. Kadın gözlerini kapadı, kalbiyle yazdı şiir, adam anlattı. Samanyolunda parladı bir.